Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal tin kɔn tin liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Bia kɛ mal, ɛ nir malä kɛ nhiam. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kä Nuer Online TV, ɛ ŋot kɛn kɔn wä kä lɛr ban liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ deri subscribe. Lɛr bia liŋ kui̱ kua̱r ɛn dan kɛ Panyijiar ram dan kɛ commissioner. Panyijiar commissioner cɛ lat ni ɣöö ɛn thilɛ ni ti cɛ yiɛn, kiɛ thilɛ ni ti la political, ti politician ti cɛ yiɛn, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca jɛ guany kɛ jɛ ni ɣöö tëëkɛ ni ti cɛ yiɛn. Gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ ruac mi cɛ kulɛ lat kɛnɛ, kiɛ tëëkɛ ruac mi ca lat kɛ kui̱dɛ. Ca lat ni ɣöö nɛnɛ Panyijiar County Commissioner ɛn ti rɛy wec kä Unity State. Cɛ lat ni ɣöö jɛn ɛ thil ni ti cɛ yiɛn, tin ca ni diaal kɔn ca lat ni ɣöö cɛ ni ti jɛn da̱ŋ rɛw di cɛ kɛ yiɛn. Jɛn nɔmɔ ci thuɔ̱k. Kä ca lat ni ɣöö nɛnɛ ɛn kuäär Panyijiar County Commissioner wa jɛn cɛ ni ti jɛn da̱ŋ rɛw di cɛ kɛ yiɛn. Cɛ ji̱ humanitarian workers cɛ kɛ yiɛn ba lɛ ni ti kɔn ila luaak. Ɛnɔ. Kä cɛ ni ti kɔn ti la politician ni bä cɛ kɛ yiɛn. Kä yiɛn kɛ kɛ kui̱ politic ɛmɛ lɛ rɔɔdɛ rɛy wec ri kä Panyijiar County. Ɛnɔ. Tëëkɛ ruac mi ca ku lat kä social media pan kɛ kui̱dɛ. Ŋuɛni ti la ŋuɛni Nuɛri, ɛnɔ. Yɛ kɛ lat ni ɣöö kɛn ŋuɛni ni ɣöö ca ni cop wäl di kä kɛ ca kɛ yiɛn. Kä ŋuɛni Nuɛri, kä nɛni ti mɔ la laat ti lät kä gua̱l dan kä ji̱ humanitarian ni kɔn la naath bä. Ca kɛ yiɛn kɛ jɛn cieŋ Kuɔth pay wä cieŋ kɛ wäl diɔ̱k ɛmɔ ni kä pay bärɔw. Gua̱a̱th ɛmɛ, kä ni ti kɔn ca yiɛn, tin ca lat ni ɣöö ca yiɛn ɛ county commissioner, ɛnɔ. Ca kul lat bɛ ram kɛl, ram mi mɔ, ram dan in la kuäär police ni kä Panyijiar County, Gatut Kɔŋ, ɛnɔ. Ca lat ni ɣöö jɛn cɛ official cɛ kɛ yiɛn kɛn ji̱ humanitarian tin lɛt kä wec cɔal kɛ Nyal Payam, kä Panyijiar County. Kä ca lat ni ɣöö ɛn Gatut Kɔŋ, ɛn ram dan in la kuäär police ni. Wanɛ tɔ yiɛn kɛ lɛr mi ben ni kä commissioner dan in kɛ Panyijiar. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö dɔ̱dan ca kam ɛn ɣöö yiɛn kɛn ɛ tɔ, kɛn ɛ tɔ cɛ kɛ cu yiɛn, wa ja ɛn tämɛ kä Bentiu. Kɛn ɛ tin kɔn tin ca lat, Guy Dalbek, ram kɛl mi la kuäär youth, senior youth, kä Nyal Payam ca jɛ yiɛn. Ɛnɔ, kɛ ta̱a̱ dan ɛn ci ŋuan ci rin lat kɛ jɛ. Ca ram mɔ ca curi ca jɛ lat ni ram kɛl mi ca yiɛn. Ni ti kɔn ti la youth group, ki ni ti kɔn ti kɛ buɔn ŋuɛni, ɛnɔ. Wa kɛn diɛɛr kɛn luŋ kɛ ta̱a̱ dan ɛn ca ŋuɛni ca kɛ kɛp kɛ jɛ. Ɛnɔ. Kɛn ni ti kɔn ti la ŋuɛni rɛy wec ni, kɛn ca kɛ pin ɔ dee kɛ maath kɛ pi̱w, pin kɛ kuɛn, kɛ pin kɛ ti diaal kɔn dee kɛ ti kɛ gua̱a̱th dan ca yiɛn thi̱n. Ɛn gua̱a̱th dan ca yiɛn thi̱n wa cäŋ pi̱w ca kɛ naŋ rɛy kɛ cäŋ kuɛn bä ca nuŋ kɛ. Ɛnɔ. Kɛn ni gua̱a̱th mi ca kɛ yiɛn kɛ kui̱ ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ ruac mi ci kɛ lat kɛ kui̱ politika mi lɛ rɔɔdɛ rɛy wec. Ɛnɔ. Nɔmɔ mi ca lat. Min diɛn gua̱a̱th mi, ci na ruac kɛ commissioner Majok Bol, mi cu jɛ lat ni ɣöö jɛ ni thilɛ mi cɔɔdɛ lat, thilɛ ram mi ca yiɛn rɛy wec in wi̱ni. Nɔ, jɛn nɛ mɛ ɛ kac. Jɛn nɛ kɛn ni jɛn da̱ŋ rɛw di kɛn ni kɛ yiɛn. Kɛn ni kɔn ti lat kɛ ti kac kɛ ni jɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ lat kɛ jɛ, cɛ lat do̱ kɛ ni jɛ mɔ ci go̱r nɔ dee mal dee ti thin rɛy wec in wi̱ni. Commissioner Majok jɛ lat ni mɛn yɔn. Jɛn thil ram mi ca yiɛn, kä thilɛ ni ti te rɛy ti jiɛn, kɛ duɔ̱ɔ̱p in dan in ca lat kɛ jɛn lo̱ tëëkɛ ni ti ca yiɛn rɛy wec kä Panyijiar. Jɛn lɛ dan di ni nɔmɔ kɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ kä Panyijiar. Kɛ ta̱a̱ dan ca lat kɛ jɛn lo̱ tëëkɛ ŋuɛni ti ca yiɛn kɛnɛ ji̱ humanitarian workers ti ca yiɛn. Kɛ wa nɔmɔ lat ɛ kuäär dan la kuäär Panyijiar kiɛ commissioner Panyijiar. Mi ci jɛ lat ni ɣöö ci thil ram mi ca yiɛn ɛmɛ dan lat kɛ kä social media jɛn ɛ kac kɛ jɛn lɛ dan di ni nɔmɔ.